Kado vi phanta adap kimia kardom pajirlo non ni morning walk ke bang pen room chidam bom na jo la pen non ni kedo ke Hyderabad pirthe la pen ni delivery kam si non ma claim bom la pen ni video ke ban ve ajir ke ding ni kani sita ke part ko mi thang phana por ga chipi the la pen ke kasilet a join ni pen pen lo si ako to sini mata lo social media lo mate video lahai bonai ni lo si mata lo bon tami non ti mata do lo non mi thang copy ma ke claim ke dam mo pi ka chilang kang tung aku ta doji la pen ke nang hota doji ko ma si memorize phan pen pen to si non uthot pini pen bang ke video ke upload pang cheng tu ko lo si nani tumpan pini pen bangke ani bang ta video sisi asap sap nang wan pi bom po si koson lo non nani tum gado go vita mi pun phan nang gedi non bang ke room chi dam le ni ta si joro lo nang tum pen singki chi than thu long po le pen ti dam ta video tong anta nang tum nang support don lo an ke sitami ni me thang mang si ington ko kiti jola puson to dang te mo next video long le tum chi tong na kado ba beta domi thag mi kardom